Helo, Abbie Bolitho ydw i. Roeddwn i'n rhan o tîm Llais y Maes yn rhai Steddfod Llynedd yn y Fenni, a nawr fi'n gweithio yma yn ITV Cymru. Llynedd nes i raddio o Brifysgol Caerdydd, ac ers mis Ionawr dwi wedi bod yn gweithio ar raglen Coast a Country. Dwi wir yn mwynhau mynd mas a ffilmio gyda'r criw, ond o ddydd i ddydd dwi'n gyfrifol am ddod o hyd straeon a chymeriadau, cynllunio a rhedeg ein cyfryngau cymdeithasol. Ar ôl bod mas yn ffilmio, rydyn ni'n dod yn ôl i'r edit suite lle mae golygydd yn rhoi'r rhaglen at ei gilydd. Mae'n rili hwyl gweld sut mae clipiau yn dod at ei gilydd i creu rhaglen. Roedd Llais y Maes yn brofiad ardderchog a nes i ddysgu sgiliau fi nawr yn defnyddio bob dydd yn fy ngwaith i. Nath wythnos yr Eisteddfod yn rhoi hyder i fi yn fy ngallu i newyddiadura. A wna i fyth yn anghofio cyfweld â'r Prif Weinidog Carwyn Jones ac Ysgrifennydd Cymru Alun Keynes. Ar ôl gwneud Llais y Maes, o'n i'n sicr mae gweithio ym myd teledu oedd swydd delfrydol fi, a dwi wrth fy modd yma. Diolch Prifysgol Caerdydd, Llais y Maes a Diomeg Cymraeg am y profiad.